Шартлама сивӗсене вӑрҫӑ терт-асапне пӑхмасӑр виҫӗ уйӑхра Чӑваш Ен тӑрӑхӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене туса хунӑ. 380 километр окоп чавнӑ тыл паттӑрӗсем. Кунсерен йывӑр ҫак ӗҫе 110 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсене халалласа 2021 ҫула Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ. Чӑваш Ен пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗл ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх терӗҫ конференцие хутшӑнакансем. Мы внимательно наблюдаем за опытом наших коллег из Чувашии. Эпир кӳршӗри ӗҫтешсен ӗҫне тишкерсех тӑратпӑр. Чӑвашсем нумай япала туса ирттернӗ. Эпир туманнине те тунӑ. Регион ертӳҫи те сире хавхалантарсах пырать. Шанса тӑратпӑр, сирӗн опыта тӗпе хурса пирӗн тин ҫеҫ суйланнӑ ҫӗнӗ губернатор та ку енпе нумай ӗҫ тума пулӑшса пырӗ. Чӑваш халӑхӗ сӑпайлӑ, ҫавӑнпа ҫак паттӑрлӑх ҫинчен чылайӑшӗ пӗлмен, терӗ конференцие уҫнӑ май Модест Колеров, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. Чылай информацие вӑрттӑнлӑхра тытнипе те ҫыхӑннӑ ку. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ питӗ пархатарлӑ ӗҫ пуҫланӑ терӗ вӑл. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ ҫулталӑк истори, архив, театр, вӗрентӳ тата ытти тытӑмра тӑрӑшакансене пӗр тӗвве пухнӑ. 2021 ҫул хушшинче Чӑваш Республикинче чӑнах та нумай ӗҫсем ирттернӗ. Сӑр тата Хусан чиккин хӳтӗлекенсене пурнӑҫра упраса хӑварас тесе. Кашни театрта тӗрлӗ спектакльсем тухрӗҫ, тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗнекесем тухрӗҫ, ҫута тухрӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир ӗҫе малалла тӑсатпӑр. 22-мӗш ҫулта пирӗн республикӑра мемориал уҫӑлмалла. Унсӑр пуҫне эпир шанса тӑратпӑр, татах театрсенче ҫӗнӗ спектакльсем пулӗҫ. Студентсем хушшинче тӗпчевсем ирттеретпӗр. Мӗн пӗлеҫҫӗ вӗсем вӑрҫӑ ҫинчен, мӗн астӑваҫҫӗ, мӗнле шухӑшлаҫҫӗ, малалла мӗнле пӑхаҫҫӗ ҫав япаласем ҫине. Вара паллӑ пулчӗ, шкул ачисем те, студентсем те Сӑр тата Хусан чиккинче ӗҫлекенсемшӗн нумайӑшӗ кӑҫал пӗлнине. Ҫапла ыйту панӑччӗ, эсир вот ӑҫтан пӗлетӗр ытларах ҫав темӑна калаҫнисене паллӑ пулчӗ. Нумайӑшӗ хаҫатсенчен, журналсенчен, телевиденинчен, ҫамрӑксем ытларах интернетран ӗнтӗ пӗлсе тӑнӑ. Тӑван ҫӗршыв историне ҫӗнетмелле. Унта Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхӗ ҫинчен ятарлӑ пай кӗртмелле. Ку пирӗн тӗп тивӗҫ, терӗҫ конференцие пухӑннисем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Хусан тата Сӑр хӳтӗлев чиккисене халалласа медаль пама йышӑнни урӑх ниҫта та ҫук. Ҫак чикӗсене тӑвакансем чӗрӗ чухне пирӗн пур енлӗ ӗҫлемелле, терӗҫ ӑслӑлӑх конференцине пухӑннисем. Вӑрҫӑ теми республика Пуҫлӑхӗн ҫемйине те пырса тивнӗ, ҫавӑнпа вӑл ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрма шутланӑ. Ҫав тӗллевпех паттӑрсене халалласа мемориал комплексӗ уҫаҫҫӗ. Конкурса 13 ҫын хутшӑннӑ, Дмитрий Фомин ҫӗнтернӗ. Уйрӑмах шкул ачисем ҫак ӗҫе хастар хутшӑнни савӑнтарать. Пирӗн пуласлӑх вӗсен аллинче, терӗҫ конференцие хутшӑнакансем. Кино ӳкерни, кӗнекесем, опера ҫырни, электронлӑ куравсем йӗркелени пурне те тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантарать. Музейсем те вӑрҫӑ тапхӑрне туллин ҫутатас тӗллевпе тӗрлӗ куравсем, интерактивлӑ вӑйӑсем йӗркеленӗ. Предприятисем те айккинче юлмаҫҫӗ, сӑр ҫӑкӑрне пӗҫерме пуҫланӑ. Сурский рубеж РФ портал ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак конференцинче пирӗн Чӑваш Республикинче 2021 ҫулта Сӑр Сӑр хӳтӗлев рубежне тӑвакан ҫынсене халалланӑ мероприятисене питӗ пысӑк хак пани, паллах, питӗ савӑнтарать. Эпир хамӑр енчен, паллах, ҫак ӗҫсене питӗ тӑрӑшса туса пытӑмӑр, тӗрлӗ енлӗ вӗсене турӑмӑр. Ҫак ӗҫе халӑх пӗтӗмӗшле хутшӑнни питӗ хавхаланса, хӑйсене парса тӗрлӗ мероприятисене шухӑшласа тупса вӗсене пурнӑҫа кӗртни, паллах, вӑл мана валли савӑнӑҫ, ҫынсене валли, Чӑваш Республикинчен аякра пурӑнакан ҫынсене валли, тӗпчевҫӗсем валли питӗ тӗлӗнмелле япала. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Чӑваш Ен Пуҫлӑхне пархатарлӑ ӗҫсемшӗн патшалӑх наградипе чыслама сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Мускавран Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.